no kuv lug muab ib zaaj khawv koob muab kawm ca na. Muaj ntau zaaj, kuv muab zaaj no yog zaaj thib ib, muaj 20 zaaj xwb. Kuv muab zaaj no yog kawm ca rau hnub tsis muaj yug tej los me tub me nyuam tej tau muab tshu coj los saib no. Zaaj no yog zaaj no hais tas yug pais ncig ntuj ncig teb yug moog qhov twg los koj yeej siv tau tib yam. Ces ua ntej kws koj yuav pais ces koj tawm txug nruab zoov ces koj has zaaj no taag ces koj moog ces lawv tsis muaj ub muaj no lug raug rua yug los yog koj moog dlaab tsi los kuj tsis muaj dlaab tsi raug rua yug na. Zaaj no mas yog khawv koob ncig ntuj ncig teb, lam muab kawm ca rua nwg hnub lawm, tub me nyuam tau muab tshu coj los saib no. Ces nwg has le no: Tuam vaaj sawv tsaws li si, tim kwm phaaj sawv khais sawv tim looj fwb sawv ncig yaj mij, tim kwm phaaj sawv nqeg dlej dlaag, tim txhwm sawv ncig ntuj nraag, tim txhwm nqeg kuas kws ceeb, tseeb zeej vam zeej kha pw ceem, tim txhwm seeb cij cij zuj, lej lawj leem ceev leem tseev. No tes koj yuav moog qhov twg tes koj taw teg zog tes koj has tes koj pais, tes koj has peb lwm, tes koj tshuab peb paas, ib lwm koj tshuab peb paas, ib lwm koj tshuab peb paas, koj has peb lwm tes koj tshuab cuaj paas. Tes ua ntej koj yuav pais koj tawm txug zoov los koj moog txug qhov twg tes koj taw teg tes koj taw teg rau qhov twg koj yuav pais tes koj mam has rua tes koj pais tes tsis muaj ub muaj no lug raug rua yug. Ib zaaj khawv koob na, ok, ncig ntuj ncig teb.